Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhivademi Swagato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangho Sanghang Namami. Yamamhako mayang Bhagavantang saranang gata Yono Bhagavasata Yasaca mayang Bhagavato Dhammang rojema Imehi sakarehi tang Bhagavantang sasa dhammang sasawaka sanggang abhipujayama. Handamayang buddhassa Bhagavato pubbabhaganamakarang karomase. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Handamayang ti sarana kamana patang karomase. Buddhang Saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Dutiyampi Buddhang saranang gacchami Dutiyampi Dhammang saranang gacchami Dutiyampi Sanghang saranang gacchami Tatiyampi Buddhang saranang gacchami Tatiyampi Dhammang saranang gacchami Tatiyampi Sanghang saranang gacchami. Handamayang pancasika padapatang karomase. Panati pata Wiramagni sikapadang samadhiyami Adinadana Wiramagni sikapadang samadhiyami Kame sumicacara Wiramagni sikapadang samadhiyami Musawada Wiramagni sikapadang samadhiyami Surameraya majapamaddatana Wiramagni sikapadang samadhiyami Handamayang buddhanusatinayang karomase. Itipiso Bhagava arahang samma sambuddho Wicacarana sambano sukato lokawidu Anutaro purisa dhamma sarati sata dewa manusanang buddho bhagava ti.
Handamayang Dhammanusatina yang karomase Swakhato Bhagavata Dhammo Sanditiko akaliko ehipasiko Opanayiko pacatang veditabo vinyuhi ti Handamayang sangkanusatina yang karomase Supatipanno Bhagavato sawaka sangho Ojo patipanno Bhagavato sawaka sangho Nyaya patipanno Bhagavato sawaka sangho Sami cipatipanno Bhagavato sawaka sangho Yalidang catari purisa yogani atta purisa pukala Esa Bhagavato sawaka sangho Ahuneyo pahuneyo dakineyo anjalikaranyo Anutarang punyaketang lokasa ti Handamayang sacakirya katayo karomase Nathi me Saranang anyang bodhone saranang warang Etena sacawacena sotite otu sabada Nati me saranang anyang Dhammo me saranang warang Etena sacawacena sotite otu sabada Nati me saranang anyang Sangho me saranang warang Etena sacawacena sotite otu sabada Handamayang manggala sutang panamase Ewame sutang Ekang samayang bhagawa Sawatiyang viharati Cetawane anata pindikasa Arame hatako anyatara dewata Abhikantaya ratia abhikantawana kewala kapang cetawanang obasetwa Yena bhagawatenupasangkami Upasangkamitwa bhagawantang abhiwadetwa ekamantang atasi Ekamantang titakosa dewata bhagawantang kataya ajapasi Bahudewa manusaca manggalani ancintayom Akan kamana sotanang bruhi manggalamutamam Asewana capalanang panditanang sewana Puja ca pujaniyanang etam manggalamutamam Patirupa desa wasoca pubeca kata punyata Hatta sama panidica etam manggalamutamam Bahu sanjaja si panca winayo ca susikito Supasita ca yawaca etam manggalamutamam Mata pitu upatanang buta darasa sanggao Anakula cakamanta etam manggalamutamam
danan ca dhammacariyan ca nyatakan ca sanggao anawajani kamani etam manggalam utamang arati wirati papa majapana ca sanyamo apamado ca dhamesu etam manggalam utamang karawo ca niwato ca sandote ca katanyuta kalena dhamma sawanang etam manggalam utamang kanti ca sowa ca sata samananan ca dasanang kalena dhamma sakaca etam manggalam utamang tapo ca brahmacariyan ca arya sacana dasanang nibbana sacikirya ca etam manggalam utamang Puttasa loka dhamehi citang yasana kambati asokang wirajang kemang etam manggalam utamang etadisani katwana sabatama paracita sabata sotingga canti tante samanggalam utamang ti handamayang karaniya meta sotang banamase karanaya mata kusalena yantang sandang padang abisa meja sako ujo ca suhu ca suaco ca samudo anatimani santo sako ca suparo ca apakico ca salahu kawuti santindriyo ca nipako ca abagapo kulesu ananukido naca kudang samacare kinci yena winyo pare upawadeo sukino wa kemino honto sabbe sata bawanto sukitata ye kenci pana butati tasawata warawa anawa sesa dikawaye mahantawa majima rasaka anukatula ditawaye wa adita ye cadure wasanti avidure butawa sambawe siwa sabe sata pawanto sukitata naparo parang niku peta nati manyeta kata cinang kanci Yaro sana patika sanya nyanya manya sadukami ceya matayatani yang putang ayusa eka putam manurake ewam bisa babute sumana sambawaye abarimanang metan jasa balokasming mana sambawaye abarimanang Udang ado ca tirian ca asam badang awerang asam batang titang carang nisinowa sayanowa yawata sawikata mido etang sanding aditeyang brahma metang wiharang idamahu ditinja anupakama silawa dasanena sambano kame suwineya kedam nahi jatuh kabase yang punareti ti dewana kama hindika punyantang anumoditwa cirang rakantu Indonesia idang wonyatinang hotu sukita hontunya tayo idang wonyatinang hotu sukita hontunya tayo idang wonyatinang hotu sukita hontunya tayo dewa wasatu kalena sasa sambati hotu ca
Pito pawatu loko ca raja pawantu dhammiko akasata ca bhumata dewa naga mahindika punyantang anumoditwa cirang rakantu sasanang akasata ca bhumata dewa naga mahindika punyantang anumoditwa cirang rakantu desanang akasata ca bhumata dewa naga mahindika punyantang anumoditwa cirang rakantu mang paranti. Samanta cakawalesu atra kacantu dewata sadamang monera jasa sunantu sakamu kadang sage kame carupe kirisika ratate cantalike vimane diperate cakame naruana kane ke hawatung hikete pumacayantu dewa jalatala wisame yakakanda panaka titanta santikeyang muniwara wacanang sadawo mesonanto Dhamma sawana kalo ayam padanta Dhamma sawana kalo ayam padanta Dhamma sawana kalo ayam padanta Handamayang buddhasa bhagavato pupapakana makarang karo mase Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Handamayang ti sarana kamana patang karo mase Buddhang saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Dutiyampi buddhang saranang gacchami Dutiyampi dhammang saranang gacchami Dutiyampi sanghang saranang gacchami Tatiyampi buddhang saranang gacchami Tatiyampi dhammang saranang gacchami Tatiyampi sanghang saranang gacchami Handamayang namakara siddhikatayo karo mase Yo cakuma Mahamalapakado Sammang wa buddho sukato vimuto Marasa pasawinimo jayanto Papesike mang janatang vineyang Buddhang warantang sirasa namami Lokasanatanja vinayakanca Tante jasa te jaya siddhi hotu
sapantaraya ca vinasamentu Dhammo dajoyo viyatassa satu dase silokassa visuddhimagan niyaniko dhamma darasa dari satawaho santikaro sucino dhammang warantang sirasa namami moha padalang upasantadahang tante jasate jaya siddhi hotu sabantaraya ca vinasamentu sadhamma sena sukatanugoyo lokasa papupa kilesa cita santo sayang santinio jagoja swakatan dhammang viditang karoti sanghang warantang sirasa namami buddhanu buddhang samasiladhiting tante jasate jaya siddhi hotu sabantaraya ca vinasamentu Handamayang sacakirya katayo karomase Nathi me saranang anyang bodho me saranang warang etena sajawajena sotite otu sapada Nathi me saranang anyang dhammo me saranang warang etena sajawajena sotite otu sapada Nathi me saranang anyang sanggo me saranang warang etena sajawajena sotite otu sapada Handamayang mahakaruniko nato tiadikatayo karomase mahakaruniko nato ataya sabapaninang puretva parami sabapato sambodhi mutamang etena sajawajena mahondu sabupadawa mahakaruniko nato itaya sabapaninang puretva parami sabapato sambodhi mutamang etena sajawajena mahondu sabupadawa mahakaruniko nato sukaya sabapaninang puretva parami sabapato sambodhi mutamang etena sajawajena mahondu sabupadawa Handamayang namo karataka katayo karomase Namo arahato samma sambuddhassa mahesino Namo uttamma tammassa swagata sewate nida Namo mahasanghassa visuddha siladitino Namo omadya rada saratanataya sasadukang Namo omakadita satasawatu taya sapi Namo karapapavena wikacandu upadawa Namo karanubhavena suati hotu sapada Namo karasate cena vidimhi honi te jawa Handamayang manggala paritang karomase asewana capalanang panditanan ca sewana puja ca pujane anang etam manggalam utamang patirupa desa waso ca pupe ca kata punyata Ata sama panidija etam manggalam utamang
bahu sancaca si panca winayo ca susikito supasita ca yawaca etam manggalamutamang mata pitu upatanang buta darasa sanggao anakula cakamanta etam manggalamutamang dananca dhammacariyanca nyatakananca sanggao anawajani kamani etam manggalamutamang arati wirati papa majapana ca sanyamo apamado ca dhamesu etam manggalamutamang karawo ca niwato ca sanduti ca katanyuta kalena dhamma sawanang etam manggalamutamang kanti ca sowa ca sata samananan ca dasanang kalena dhamma sakaca etam manggalamutamang tapo ca brahmacariyan ca arya sacana dasanang nibbana sacikirya ca etam manggalamutamang Putasa loka dhammehi citang yasana kambati asokang wirajang kemang etam manggalamutamang eta disani katwana sabatama paracita sabata sotinggal janti tande samanggalamutamang ti handamayang cakratana paritang karomase yang kinci witang idang wa hurang wa sage suwayang ratanang panitang nano samang ati tata katena hidambi bude ratanang panitang etena sacena suwati hotu kayang wirakang amatang panitang yada jagya sakya muni samahito natena dhammena samati kinci hidambi dhamme ratanang panitang etena sacena suwati hotu Yam Buddha seto pariwana yesuci samadin manantari kanyamahu samadina tena samona wicati hidambi dhamme ratanang panitang etena sacena suwati hotu ye pukala atas satang basata Catari etani yukani honti Tedakinea sukata sasawaka Ete sudinani mahapalani Hidambi sanggeratanang panitang Etena sacena suwati hotu Yesu payuta manasa dalhena Mikamino kotama sasananghi te pati patang amatang wikaya lada muda nibunting bunjamana idambi sangge ratanang panitang etena sacena suwati hotu kinang puranang nawang nati sambawang wirata cita yati ke pawasming ke kinambica awiruli canda nipanti dirayantayam padipo hidambi sangge ratanang panitang etena sacena suwati hotu handamayang karanea meta sotang banamase karaniya mataku salena yantang santang padang abisa meja
Sako ucu ca suhu cu ca soa ca samudo anatimani santo sako ca suparo ca apaki ca salahu kawuti santindriyo ca nipako ca apakapo kulesu ananukido naca kudang samacare kinci yena vinyo pare upawadeyom sukino wa kemino hondo sape sata pawando sukitata ye keci pana putati tasawa tawarawa anawa sesa dikawaye mahandawa majima rasaka anukatula ditawaye wa adita ye cadure wasandi avidure butawa sambave siwa sabre sata pawando sukitata naparo parang nikupeta natimanyeta kata cinangkanci yarosana patika sanya nyanyamanya saduka mecea mataya taniang putang ayusa eka putang manurake ewam bisa papute sumana sambawaye aparimanang metan jasa palokasmeng mana sambawaye aparimanang udang ado catirianja asambadang awerang asambatang titang carani sinowa sayanowa yawatasa wikatamido etang santing aditeang brahma metang wihara idamahu ditinja anupakamma silawa dasanena sambano kamesu inea kedang nahi catu kapaseyang punareti ti handamayang kanda paritang karomase virupake hime metang erapate hime capya pute hime metang kanda kotamake hica apadake hime metang dipadake hime Catu padehime metang bahu padehime mamang apadako himsi mamang himsi dipadako mamang catu pado himsi mamang himsi bahu pado sape sata sape panna sape buta cakewala sape patrani pasando makinji papamagama apamano buddho apamano dhammo apamano sangho pamanawantani sirim sapani ahiwicika satapadi unana bisara bumusika katame raka katame parita patikamandu bhutani sohang namo bhagavato Namo satanang samma sambuddhanam handamayang wataka paritang karomase adhiloke sila kuno sacang soce anudaya tena sacena kahami saca kirya manutarang awajitwa dhamma palang saritwa pupake jine saca palamawasaya saca kirya makasaham sandipaka apatana sandipada awancana mata pita canikanta jata wedapati kama saha sace katemayang mahapacalito siki wajesi solasa karisani udakang batwayata siki sacename samunati esame saca parami ti
Handamayang buddhanusatinayang karomase Iti piso Bhagava arahang samma sambuddho Wicacarana sambano sukato lokawidu Anutaro purisa dhamma sarati satta dewa manusanang buddho bhagava ti Handamayang dhammanusatinayang karomase Swakhato Bhagavata dhammo Sanditiko akaliko ehipasiko Opanayiko pajatang veditabo vinyuhi ti Handamayang sangkanusatinayang karomase Supatipanno Bhagavato sawaka sangho Ujupatipanno Bhagavato sawaka sangho Nyayapatipanno Bhagavato sawaka sangho Samicipatipanno Bhagavato sawaka sangho Yadidang cattari purisa yugani atta purisa pukala Esa Bhagavato sawaka sangho Ahuneyo pahuneyo dakineyo anjali karanyo Anutarang punyaketang lokasa ti Handamayang Angulimala paritang karomase Yato hang Bagini Aryaya Jatiya Jato Nabi Janami Sancica Panang Jivita Woropeta Tena Sacena Sotite Hotu Soti Kapasa Handamayang pojangga paritang karomase Pojanggo Sati sangkato dhammanang wicayo tata Wiryam biti pasadi pojangga catata pare Sammadupe ka pojangga satete sapadasina Munina samadakata pavita bahulikata Sangvatandi apinyaya nipanaya cabodya Hetena sacawacena sotite hotu sabada Ekasming samayena tomo kalanan cakasapang Kilane dukite deswa bojangge sata desayi Te catang abinandetwaro kamucin sutan kane Etena sacawa cena sotite hotu sabada Ekada damara capi kilanyenya pipilito Cunda terenya tanyewa panapetwana sadarang Samoditwa ca apada tanhawuta sitanaso Etena sacawa cena sotite hotu sabada Pahinate ca apada tinanambi mahesina Makahata kilesawa patanupati dhamadang Etena sacawa cena sotite hotu sabada Handamayang atanatya paritang karomase Vipasisan Namato cakumandasa sirimato Siki sapi namato sababutanu kambino Wesabusa namato nahataka satapasino Namatu kakusandasa marasena pamarino
Kona kamana sanamato brahmana sawusimato kasapasana mato wipamutasa sabari anggirasa sanamato sakyabutasa sirimato yo imang dhamma desesi sapaduka panudana ye capin nibuta loke yata butang vipasiso te jana abisunama hanta vita sarada itang dewa manusanang yang nama santi gotamang wicacarana sambandang mahantang vita saradang wicacarana sampanang bodang wandama gotamang ti handamayang jaya paritanggaro mase Jayanto bodhiya mule sakyanang nandiwadano ewang tuang wijayo hoi jaya sujaya manggale aparajita palangke sise patawi pokare abiseke sabba budanang akapato pamodati sunang gandang sumanggalang supapatang suhutitang sukano sumuhuto casuyitang brahmacarisu padakinang kaya kamang waca kamang padakinang mano kamang panidite padakinang nikatwana lambantante padakine handamayang apaya paritang karo mase yantu nimitang awam manggalanca yo camanapo sakuna sasado pambakaho dusupinang akantang buddhanupawena vinasamento yando nimitang awamanggalanca yo camanapo sakuna sasado pambakao dusupinang akantang dhammanupawena vinasamento yando nimitang awamanggalanca yo camanapo sakuna sasado pambakao dusupinang akantang sangganupawena vinasamento handamayang dajaka paritang karo mase aranye rokamulewa sunyagarewa bhikawo anusareta sambodang bayam tumhakano siya noce budang sareyata loka cetan narasabang ata dhammang sareyata niyanikang sudesitang noce dhammang sareyata niyanikang sudesitang ata sanggang sareyatang punyaketang anutarang ewang budang sarantanang dhammang sanggan bhikawo bayang wacambita tamwa lomahamso nahesati ti handamayang dukapata dikatayo karo mase dukkapata jani duka baya pata jani baya soka pata jani soka hondo sape pipanino etawata jame i sambatang punya sambadang sape dewa nomo dando sapa sambati sidia danang dananto sadaya silang rakanto sapada Pawana pirata hondo kacando dewata kata
sape buddha palapata pacekanan cayang balang arahantana jate cena rakang bandami sabaso handamayang caya manggala katayo karomase Pahung saha sama bini mita sayudantang kime kalang udita korasa senamarang dana nidama widina citawa munindo tang de jasa pawatu te jaya manggalani maratire kama biyo cita sabaranteng korang pana lawa kama tadayakang kanti sudanta widina citawa munindo tang te jasa pawatu te jaya manggalani nala kiring kacawarang atimata butang dawa kica kamasani wasudarunantang metam buse kawidina citawa munindo tang te jasa pawatu te jaya manggalani uki taka kamatihata sudarunantang dawantiyo janapatang gulima lawantang idi bisanggata mano citawa munindo tang te jasa pawatu te jaya manggalani katwana tamudarang iwaka biniya cinjaya duta canang canakaya maje sante naso mawidina citawa munindo tang te jasa bawatu te jaya manggalani sacang wihaya madisa cakawada ketong wada biro pitamanang ati anda putang panya padi pajalito citawa munindo tang te jasa bawatu te jaya manggalani nando pananda bujagang wipudang mahiding pote nate rabujage nadama payanto idu pade sawidina citawa munindo tang te jasa bawatu te jaya manggalani duka haditi bujage nasudata hantang Brahmang Visudhi Cutimi Dipaka Bidana Nyana Kadena Vidina Citawa Munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Eta pipuda jaya manggala atagata Yo wacano dina dine sarate mantandi Hitwa nane kawiwidani cupadawani Mokang sukang adikame yanaro sampanyo Handamayang soatalado karomase So atalado sukito wirulho buddhasasane Arogo sukito ho isaha sapehinya tibi Saatalada sukita wirulha buddhasasane Aroga sukita ho isaha sapehinya tibi Te atalada sukita wirulha buddhasasane Aroga sukita hota sahasa pehinya tibi Handamayang sakatwa tiratana paritang karomase Sakatwa Buddharatanang osatang utamang warang Itang dewa manusanang buddha tejena sotina Nasandu padawa sape duka upasamentu te
sakatwa dhammarattanang osatang utamang warang parilahu pasamanang dhammate cena sotina nasantu padawa sabe baya upasamendute sakatwa sanggaratanang osatang utamang warang ahuneyang pahuneyang sanggate cena sotina nasantu padawa sabe roga upasamendute handamayang mahajaya manggala katayo karomase yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang buddhang samanati tasmasoti bawantute yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang dhamma samanati tasmasoti bawantute yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang sangga samanati tasmasoti bawantute handamayang sabaro kaca sabetiyo karomase sabaroga winimuto sabasanda pawajito sabawera mati kando niputo catuang bawa sabitiyo wiwajanto sabarogo winasatu mate bawatwantarayo suki dikayuko bawa abiwadana silisa nicang wuda bacaino cataro dhamma wadanti ayuwano sukang balang handamayang akapasada sutang katayo karomase akatowe pasananang akang dhammang wijanatang ake bude pasananang dakine anutare ake dhamme pasananang wiragu pasame suke ake sangge pasananang unyakete anutare agasming danan dandantang akang punyang pawadati akang ayu cawano caya sokiti sukang balang akasa data medawi akadamma samahito dewa puto manusowa akapato pamodati te handamayang cula manggala cakawala karomase sabba buddhanubhavena sabba dhammanubhavena sabba sanghanubhavena buddharatanang dhammaratanang sangharatanang tinang ratanang anubhavena caturasiti sahasa dhamma kandanubhavena pitakatayanubhavena cinna sawakanubhavena sabete roga sabete baya sabete antaraya sabete upadawa sabete dunimita sabete awamanggala winasantu ayu wadako dana wadako siri wadako yasa wadako bala wadako wana wadako suka wadako hotu sabada
dukkha roga baya wera soka satu cupadawa aneka antaraya piwinasantu cate jasa jaya siddhi danang labang soti pakyang sukang balang siri ayu cawano cabokang wudi jaya sawa satawa saca ayu ca jiwa siddhi pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Handamayang ratanatayanu bhawa dikata karo maseng Ratanatayanu bhavena ratanataya tejasa dukkha roga baya wera soka satu cupadawa aneka antaraya piwinasantu asesato jaya siddhi danang labang soti pakyang sukang balang siri ayu cawano cabokang wudi jaya sawa satawa saca ayu ca jiwa siddhi pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Handamayang sumanggala katayo karo maseng hotu sabban sumanggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena soti hontu nirantarang hotu sabbang sumanggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena soti hontu nirantarang hotu sabbang sumanggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena soti hontu nirantarang. Handamayang sumanggala katayo karo maseng bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti pawantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Danang katayo kau handamayang karaneya meta sotang banamase karaniya mata kusalena yantang santang padang abisa meja sago ucuca suhu cuca soa cuca samudo anatimani santo sakoca suparoca apakicoca salahu kawuti
Santindriyo ca nipako ca apakapo kulesu ananukido naca kudang samacare kinci yena vinyo pare upawadeyom sukino wa kemino hondo sape sata pawando sukitata Yeke cipana putati tasawa tawarawa anawa sesa Dikawaye mahandawa majima rasaka anukatula Ditawaye wa adita ye cadure wasandi avidure Bhutawa sambhave siwa sabre sata pawandu sukitata Naparo parang nikupeta natimanyeta kata cinang kanci Yarosana patika sanya nyanyamanya saduka mecea Mataya taniang putang ayusa eka putang manurake Ewam bisa papute sumana sambawaye aparimanang Metan jasa palokasmeng mana sambawaye aparimanang Udang ado catirianja asambadang awerang asambatang Titang carani sinowa sayanowa yawatasa wikatamido Etang samting aditeang brahma metang wihara idamahu Ditinja anupakamma silawa dasanena sambano Kamesu inea kedang Nahi catu kapaseyang punareti Ti Handamayang kanda paritang karomase Virupake hime metang Metang erapate hime Capya pute hime metang Metang kanda kotamake hija Apadake hime metang Metang dipadake hime Jatuh pada hime metang metang bahu pada hime Mamang apadako himsi mamang himsi dipadako Mamang jatuh pado himsi mamang himsi bahu pado Sabe sata sabe panna sabe buta cakewala Sabe patrani pasando makinji papa magama Apamano Buddho, apamano Dhammo, apamano Sangho, pamanawantani sirim sapani, ahiwicika satapadi unana bisara bumusika, katame raka katame parita, patikamandu bhutani, sohang namo bhagavato, Namo satanang samma sambuddhanam Handamayang wataka paritang karomase Adhiloke Sila kuno sacang soce anudaya Tena sacena kahami saca kirya manutarang Awajitwa dhamma palang saritwa pupake jine Saca palam awasaya saca kirya makasaham Sandi paka apatana sandi pada awancana Mata pita canikanta jata wedapati kama Saha sace kate mayang maha pacalito siki Wajesi solasa karisani udakang batwayata siki Sacename samunati esame saca parami ti Handamayang buddhanusatinayang karomase Itipiso Bhagava arahang sama sambuddho
วิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิดูอนุตตรปุริสธัมมสารติสัตตเทวมนุสสานังพุทโธภควาติหันธมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติหันธมยังสังฆานุสตินายังกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยดากินเนโยอัญญลิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติหันธมยังอังคุลิมาลาปะริตังกโรมาเส ยะโตหัง ภะกินีอาริยยะจัตติยะจัตโตนาบิจานามิสัญจิจาปานังจีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขัปปะสาหันธมยังปุจังกปริตังกโรมาเส ปุจจังโก สติสังกโตธัมมานังวิจัยโยตตาวิริยัมปิติปัสสะดิโพจังกจัตตาปะเรสัมมาดุเปกะโพจังกสัตเตสัพพดาสินาโมนินาสัมมาดคตาปวิตาบาหุลิกตาสังวตันติอภิญญายานิปนายาจโพธิยาเหเตนะสัจวะเจนะสติเตโหตุสัพพดาเอกัสมิงสัมมาเยนะโตโมคคัลลานัญจะกัสสปังกิลาเนดุกิเตเดสวะโบจังเกสัตตเดสยิเตจตังอภินันเดตวาโรกามุจินสุตันคเนเอเตนะสัจวะเจนะสติเตโหตุสัพพดาเอกาดาธัมมาราชปิกิลัญเญญปิปิลิโตจุนดาเตเรญะตัญเยวะปนะเปตวานาสาดารังสัมโมดิตวะจะอัปปดาตัณหาวุตสิตานาโสเอเตนะสัจวะเจนะสติเตโหตุสัพพดาปะหินาเตจะอัปปดาตินานัมบิมาเหสินังมะกะหะตะกิเลสวะปะตานุปาติธัมมตังเอเตนะสัจวะเจนะสติเตโหตุสัพพดาหันธมยังอัตตนาติยปริตังกโรมาเส วิปัสสิสานั นัมมาตุจักขุมันตัสสะสิริมาโตสิกิสัพพินามาตุสัพพพุทธานุคัมมิโนเวสาบุสานามาตุนาหะตะกัสสะตัปปะสิโนนามาตุกักขุสันดัสสะมาราเสนาปมาริโนโกนาคัมมานาสานามาตุพระมานาสาวุสิมาโตกัสสะปัสสะนามาตุวิปัมมุตัสสะสัพพะริ
Anggirasa sanamatu sakya butasa sirimato yo imang dhammammadesesi sapaduka panudanang ye capin nibuta loke yata butang vipasisong te jana abhisunama hanta vita sarada itang dewa manusanang yang nama santi gotamang Wicacarana sampannang mahantang vita saradang Wicacarana sampannang bodang wandama gotamang ti handamayang jaya paritanggaro mase Jayanto Bodhiya mule sakyanang nandiwadano Ewang tuang wicayo hoi jaya sujaya manggale Aparajita palangke sise patawi pokare Abhiseke sabba buddhanang akapato pamodati Sunang gandang sumanggalang supapatang suhutitang Sukano sumuhuto casuyitang brahmacarisu Padakinang kaya kamang waca kamang padakinang Padakinang mano kamang panidite padakinang Padakinang nikatwana lambantante padakine handamayang apaya paritang karo mase yantu nimitang awam manggalanca yo camanapo sakunasa sado pambakaho dusupinang akantang buddhanupawena vinasamentu Yandu nimitang awam manggalanca yo camanapo sakunasa sado pambakao dusupinang akantang dhammanupawena vinasamentu Yandu nimitang awam manggalanca yo camanapo sakunasa sado pambakao dusupinang akantang Sangganupawena vinasamentu handamayang dajaka paritang karo mase aranye rokamulewa sunyagarewa bhikkhavo anusareta sambodang bayam tumhakanosya Noce budang sareyata loka cetan narasabang Ata dhammang sareyata niyanikang sudesitang Noce dhammang sareyata niyanikang sudesitang Ata sanggang sareyatang punyaketang anutarang Ewang budang sarantanang dhammang sangganja bhikkhavo Payang wacambita wa lomahamso nahesati ti handamayang dukapata dikatayo karo mase dukkapata jani dukkha baya pata jani baya soka pata jani soka hondo sape pipanino etawata jame i sambatang punya sambadang sape dewa nomodanto sabba sambati siddhya danang dananto sadaya silang rakanto sabada Bawana pirata hondo kacanto dewata kata Sape buddha palapata pacekanan cayang balang Arahantana jate cena rakang bandami sabaso
Handamayang Jaya Manggala Katayo Karomase Pahung Saha Sama Binimita Sayudantang Kime Kalang Udita Korasa Senamarang Dana Nidama Widina Citawa Munindo Tang de jasa pawatu te jaya manggalani Maratire kama biyo cita sabarante Korang pana lawa kama tadayakang Kanti sudanta widina citawa munindo Tang de jasa pawatu te jaya manggalani Nala kiring kacawarang atimata butang Dawa kica kamasani wasudarunantang Metam buse kawidina citawa munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Ukitaka kamatihata sudarunantang Dawantiyo janapatang gulima lawantang Idi bisanggatamano citawa munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Katwanaka tamudarang iwaka biniya Cinjaya dutawacanang janakaya maje Sante naso mawidina citawa munindo Tang te jasa bawatu te jaya manggalani Sacang wihaya matisa cakawada ketong Wada biro pitamanang ati anda putang Panya padi pajalito citawa munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Nando pananda bujagang wipudang mahiding Pote nate rabujage nadama payanto Idu pade sawidina citawa munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Duka haditi bujage nasudata hantang Brahmang wisudi cutimi dipaka bidana Nyana kadena widina citawa munindo Tang te jasa pawatu te jaya manggalani Eta pipuda jaya manggala atagata Yo wacano dina dine sarate mantandi Hitwa nane kawiwidani cupadawani Mokang sukang adikame yanaro sampanyo Handamayang soatalado karomase So atalado sukito wirulho buddhasasane Arogo sukito ho isaha sapehinyatibi Sa atalada sukita wirulha buddhasasane Aroga sukita ho isaha sapehinyatibi Te atalada sukita wirulha buddhasasane Aroga sukita ho tasaha sapehinyatibi Handamayang sakatwa tiratana paritang karomase Sakatwa Buddharatanang osatang utamang warang Itang dewa manusanang buddha tejena sotina Nasandu padawa sape duka upasamentu Sakatwa dhammaratanang osatang utamang orang Parilah upasamanang dhamma tejena sotina Nasantu padawa sape baya upasamentu Sakatwa sanggaratanang osatang utamang warang
ahuneyang pahuneyang sanggate jena sotina nasanto padawa sabe roga upasamentu te Handamayang mahajaya manggala katayo karomase yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang buddhang samanati tasmasoti bhavantu te yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang dhamma samanati tasmasoti bhavantu te yang kinci ratanang loke wijati wiwidaputo ratanang sangga samanati tasmasoti bhavantu te Handamayang sabaro kaca sabetiyo karomase sabaroga winimuto sabasanda pawajito sabawera mati kando niputo catuang bawa sabetiyo vivajanto sabarogo winasatu mate bhavatwantarayo suki dikayuko bhawa abiwadana silisa nicang wudapacaino cataro dhamma wadanti ayuwano sukang bhalang Handamayang akapasada sutang katayo karomase akatowe pasananang akang dhammang wijanatang ake bude pasananang dakine anutare ake dhamme pasananang wiragu pasame suke ake sangge pasananang unyakete anutare agasming danan dandantang akang punyang pawadati akang ayu cawano caya sokiti sukang balang akasa data medawi akadamma samahito dewa puto manusowa akapato pamodati te Handamayang cula manggala cakawala karomase sabba buddhanubhavena sabba dhammanubhavena sabba sanghanubhavena buddharatanang dhammaratanang sangharatanang tinang ratanang anubhavena caturasiti sahasa dhamma kandanubhavena pitakatayanubhavena cinna sawakanubhavena sabete roga sabete baya sabete antaraya sabete upadawa sabete dunimita sabete awamanggala winasantu ayu wadako dana wadako siri wadako yasa wadako bala wadako wana wadako suka wadako hotu sabada duka roka baya wera soka satu cupadawa aneka antaraya piwina santu cate jasa jaya sidi dana labang soti pakyang sukang balang siri ayu cawano cabokang wudi jaya sawa
Satawasa ca ayu ca jiwa siddhi bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Handamayang ratanatayanu bhawa dikata karo maseng Ratanatayanu bhavena ratanataya tejasa duka roka baya wera soka satu cupadawa aneka antaraya piwina santu asesato jaya siddhi danang labang soti bagyang sukang balang siri ayu cawana cabukang wudi jaya sawa satawasa ca ayu ca jiwa siddhi bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Handamayang sumanggala katayo karo maseng Hotu sabban sumanggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena soti hontu nirantarang hotu sabbang sumanggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena soti hontu nirantarang hotu sabbang sumanggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena soti hontu nirantarang. Handamayang sumanggala katayo karo maseng bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba buddhanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba dhammanubhavena sada soti bhavantu te bhavatu sabba manggalang rakantu sabba dewata sabba sanghanubhavena sada soti bhavantu te. Handamayang padanang katayo karo mama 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 kata nime te sanja bakino hondo satananda pamanaka ye biya gunawanta ca mayang mata vitadayo ditame cabya ditawa anye macata verino sata titandi lokasming te bumma catuyonika panje kacawo kara samsanda bhava bhave nyatang ye pati daname anumodantu te sayang ye cimana pajananti ye sanivedayong maya dinana punyanang anang anumodana hetuna
Sabbe satta sadahonto awera sukha ciwino kemma padanca paponto te sasa